Hello, Mamma. In every video, general HTML element web page a lego, sandago, blue tiamele, blue nia piamele surago, can let now be done of the pare. The Nogaro, Nama web YouTube channel, was a movie pare. Okay, editor, general HTML element, block level element, inline elements, the bottom of it had display value, Chijamare. Okay, editor, general inline element we go. Web page the Lego, Baloo near Piame, Baloo Time as well, again don't go up with a much about it. Okay, editor, inline elementiga, the Sara that is, the Sarari, the Bone Gajaro, general, browser got them a bit had the default display value inline Chibale, Ajamlo, the Sarari, the image figure, general, inline element of Okay, the inline element go general, the web page a lego, blue timeless, or go gather much about it. Okay, editor, general, do your HTML file go lay like the general Marima, image decima, the paragraph decima, image net paragraph go, general outhare, parent container tips rally barme. Okay, editor, general, the HTML inline element go, image net, the Sarari. Inline element go, general web page a lego fortunate, we are container tip go, test align property later mapia pare, we are test line property go, Sanda so got happy pare. I wrote general container tip go, select low line. Container tip go, select low below, test align, so below. Sanda so got halai happy browser go, reload chalai message. General image had the lego mala, a line of out, which you must pare. What be a sanda near you got out, which you must pare. General the Lawrence Aragale, what be a sanda who lavio near you out, which you must pare. Tarot, general the Sarariga Miani there to jump pare. The yellow Sarat and never parmesan. Who be dot dicta machipare. How be a general the Sararigo, who be dot dicta. Catalan, who need a Sararigo. Browser reload chalai general the paragraph mapare, Sararigale, the Lego malavido, a line load out, which yama chipare. Tagaro, HTML inline element go, general senda load and chipare. What be a sanda or latare and chipare, do a container tip go, general that's a line of the property of my baby, sanda as a value later chipare. Okay, editor, block level element go, the container tip tell me in general, the alliance and the pet mala, drop your lila tia. Okay, HTML tip element are general browser at the bottom of it had a display value of block tipare. I wrote tip element in a red box of your box data could have a panty line. The tip element the for display value of block the test alliance and the thumb of it the container tip tema, the red pauliga, what be a legon near Yumala, near Yula, or Twajitia. I wrote red pau, cellular lime, near the a ground color, little mabilime, and near Lovetta mabilime, do go with Naya visit a mabilime. Hi go, they are visit a mabilime. My baby browser go, reload challenge, generate a neon block level element and neon box slave polar to see a much about it. The Noroga, the neon box slave go, the neon box slave, that's a line and that Tama bait hare, that's a line and that Tama bait hare, container tip tema sinivimendo, container tip tema sinivimendo, you got what be a legon, Rabio, Niama Yugo, to see a much about it. Hobby, the block level. Element go general, the web page lego, near tabo, general, rapido, the CSS code to rapido, down head your GPM, Chipare. Hobby editor, general container tip tema, that's a line and that time have baby block level element of web page lego, down head watching machine after that, the block level element go general container tip appearing to line. Container tip appearing to the red pop CSS go general rapido, Tamabia. I wrote general red pau, general what be a legon go to margin tamuri tamapia machipare. Margin block level element margin tampo tamada chima.
margin top margin right margin bottom နဲ့ margin left ဆိုပြီးတော့ margin တန်ဖိုး၄မျိုးသတ်မှတ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒီတော့ margin top margin right margin bottom margin left ဆိုပြီးတော့ margin တန်ဖိုး၄မျိုးသတ်မှတ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒီတော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်ဘက်ကနေပြီးတော့ဒီဘယ်ဘက်ကနေပြီးတော့ဒီညာဘက်ကိုကျွန်တော်တို့ဒီအနီရောင် box လေးကိုတွန်းကြည့်အောင်ကျွန်တော်အလဲကောင်ကိုပို့ချင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ညာဘက်ကိုတွန်းကြည့်အောင်တွန်းကြည့်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် margin left တန်ဖိုးထားပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီနောက်ဆုံး property ကတော့ margin left တန်ဖိုးဖြစ်ပါတယ် margin left တန်ဖိုးကို100%လောက်သွားပြီးတော့သတ်မှတ်ကြည့်မယ်သွားပြီးတော့သတ်မှတ်ကြည့်မယ်သတ်မှတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ browser ကို reload လုပ်ချလိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအနီရောင် box လေးကအနီရောင် box လေးကဒီဘယ်ဘက်ကနေညာဘက်ကိုတွန်းသွားတာကိုတွေ့ရှိရမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒီတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့အနီရောင် box လေးကို web page ရဲ့အလဲကောင်ကိုထားချင်တာဖြစ်တယ်အလဲကောင်ကိုထားချင်တာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ horizontal margin တန်ဖိုးတွေကိုပြောင်းလဲပေးရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီတော့ကျွန်တော်ဒီ horizontal margin တန်ဖိုးဖြစ်တဲ့ right margin right ကိုကျွန်တော် auto ထားကြည့်မယ် AUT ကို auto ထားကြည့်မယ်နောက်ပြီးတော့ margin left ကိုလည်း auto ထားကြည့်မယ် auto ထားကြည့်မယ်ဆိုရင် browser ကို reload လုပ်ချလိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ red box ဆိုတဲ့အနီရောင် box လေးက web page ရဲ့အလဲကောင်ကိုလာပြီးတော့နေရာယူတာကိုတွေ့ရှိရမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီကျွန်တော် margin တန်ဖိုးကို shorthand သုံးတဲ့အချိန်မှာ vertical value နှစ်ခုတူနေတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် vertical ဆိုတော့ margin top 0 margin bottom 0ဆိုပြီးတော့ vertical value နှစ်ခုတူနေတာကိုတွေ့ရတာဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတော့ဒီမှာ horizontal values နှစ်ခု margin right နဲ့ margin left က auto နှစ်ခုအတူတူထားထားတာကိုတွေ့ရှိရမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒီတော့ margin တန်ဖိုးတွေတူညီတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ margin တန်ဖိုးကိုပေါင်းပြီးတော့ရေးလို့ရတယ်ပေါင်းရေးမယ်ဆိုရင် vertical margin top နဲ့ margin bottom ကို0ထားလိုက်မယ် horizontal margin ဖြစ်တဲ့ margin right နဲ့ margin left ကို auto ထားလိုက်မယ် margin 0 auto ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ block level element တွေကိုကျွန်တော် web page ရဲ့အလဲကောင်မှာပေါ်ပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒီတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ image element ကိုဒီ container div ထဲမှာမထည့်ချင်ဘူး container div ထဲမှာထည့်မထားဘဲနဲ့သူ့ကိုသီးခြားအနေနဲ့ထားမယ်သီးခြားအနေနဲ့ထားပြီးတော့ web page ရဲ့အလဲကောင်ကိုတွားပြီးတော့နေရာပေးခြင်းနဲ့သတ်မှတ်ပေးခြင်းနဲ့နေရာသတ်မှတ်ပေးခြင်းနဲ့နေရာသတ်မှတ်ပေးခြင်းတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီ image element ရဲ့သူရဲ့ block image element ရဲ့ display property default display property က inline ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ inline ကိုကျွန်တော်တို့ display block ဆိုပြီးပြောင်းလဲသတ်မှတ်ပေးလိုက်မယ် display block level element ဖြစ်သွားပြီကျွန်တော်တို့ web page မှာပါတဲ့ image က block level element ဖြစ်သွားပြီအဲ့တော့ block level element ဖြစ်သွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့အောက်မှာပေါ်ပြခဲ့တဲ့ဒီအနီရောင် box လိုပဲကျွန်တော် margin 0 auto ထားလိုက်ရင် margin 0 auto လို့ထားလိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ image က web page ရဲ့အလဲကောင်ကိုပြန်ရောက်ရှိသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ block level element တွေနဲ့ inline element တွေကို web page ရဲ့အလဲကောင်မှာဘယ်လိုထားရမယ်ဘယ်လိုနေရာပေးရမယ်ဆိုတာကိုပြောပြသွားခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်